Akamaramaza mu gihe bavuga ko mu Burundi hari amahoro, kumva abantu harimwo barapfa bicwa n'amagrenade nk'igihe twari imbere y'amasezerano y'Arusha, n'ivyo bintu vyari biri igihe twari tukiri mu ngwano, n'ibintu nk'ivyo byaboneka. Naramaramaye numvishe umukuru w'igihugu c'u Burundi hari ubu ari mu nama mpuzamakungu ONU avuga ko mu Burundi ari amahoro, kandi bahejeje gutera amagrenade, kandi bahejeje gutera ibibombe, abantu bapfuye, abandi benshi bari mu bitaro. Ivyo ni ibintu nukuri bidashobora kumvikana, vyerekana yuko leta ititaye ko abanyagihugu na gatoyi, itaraba neza ibirimwo biraba iwabo. Abatera amagrenade nibara, twebwe turabiyamirije twesa twivuye inyuma, twivuye inyuma, kuko kuza kwica umunyagihugu runaka ntabwo bitanga inyishu y'ibibazo dufise, na leta ndikwiye kureka abo bantu ngo bice abanyagihugu babakomeretse bagende ntibababone. Twagiye twibaza yuko ari abantu bo muri leta nyene baba barimwo barabikora ari urwenge, ariko no twagaruka tukavuga ati none leta yo kwisamburira ko ari leta. Ibyo vyo guterana amagrenade ntabwo ari inyishu, ariko ico nashaka no kubwira leta kwikebura. Bwa mbere na mbere tubwirizwa kugira ankete ikamenya abo bantu kandi bagafatwa bagahanwa. Ubwa kabiri, na leta nimenye ko niho hari abantu bafise kangonongono batanezerewe no kwitwara, ni ukuvuga abayigwanya harimwo na jewe, ko yokwemera, ariko jewe nta magrenade ntera, ivy'amagrenade ndabigwanya. Bamenye ko inyishu nyanyishu ari yo kwicara hamwe, abantu bakababaza ati none abantu mufise akangonongono mwipfuza iki? Mwe mutugwanya mwipfuza iki? Tukicara hamwe tukaganira tugatura inyishu. Nta kamaro kwigwa aravuga ngo abaopoza bagiri niba bakureyo. Igihugu cose kigifise impunzi hanze ni igihugu gifise ingorane. Igihugu cose gikumirana, kigakumira abakigwanya, aho ko bemera bakakigwanya mu vya politike bicaye hamwe, ico gihugu nta mahoro n'ubundi kigira. No kubimenya, simvuze ngo abo bose bashaka kugwanya leta baze bayigwanye n'amagrenade uko bimwe biraba. Nashaka twese abanyapolitiki duhaguruke hamwe tuvuge tuti ibyo kwica abantu sivyo, no kubigwanya, no kuvyiyamiriza. Ariko ibyo kunegura leta no kubana tuyinegura gushikaho izokwemera, tukicara hamwe tukayibwira inyishu itomoye, inyishu ibereye ku bibazo by'uburundi.